O Mob chegou com tudo que você precisa pra se mover por aí. I like to mob, mob, yeah, like to mob. I like to mob, mob, I like to mob, mob, I like to mob, mob, yeah, like to mob. I like to mob, mob, I like to mob, mob. Versões a partir de R$29.990. Se você gosta de se mover, vai gostar do Mob. Vá a uma concessionária Fiat e faça um test drive. Mob, mob.